Tere inimesed, siin Kert ja Elana ja täna mõtlesime, et pole ammu videot teinud. Sääs lennas sinna. Ja mõtlesime, et teeme ühe videole pika aja. Ja oleme siis Soomes linnas nimega Loviisa. See asub Helsingist umbes 90 kilometrit. Ja rahva arv on siin ligikaudu 15 000. Ja muideks, eestlasi on siin umbes 100 ringis. Ja mõtlesime, et näitame seda linnakest teile. Mõned vaatamisväärsused ja värgid ja nii ongi. Ja kuna me juba siin paigal oleme, siis esimeseks kohaks on mingisugune kindlus. Lähme vaatame üle. Kuna me siin juba enne sealt tee pealt tulime, siis seal olid igast märgid, et päris müüri lähedale nagu ei tohiks minna, et seal on need varisemisoht nagu. Ja siin on mingid tõkked ette pandud ka, et põhimõtteliselt paremist sai siis nagu sisse sinna minna. Et ma ei tea. Vaatame korra, siin on mingid värgid. Kes tahab, saab pärast screenshoti teha ja vaadata, lugeda. Kõik oskavad soome keelt. No, keda huvitav. Omamoodi selline... Ei tea, mis see olnud on siin. Mingisugune... Nagu mingid laod äkki või? Võiti seal mingid asja, ma pigem arvan. Uugid. Et see? Uugid või? Aga selline ta siin on, ne? Aks tahtnud sisse minna. Sisse või? Siin praktiliselt ei ole kedagi, sa saad minna. Seal on midagi... Näe, seal on põlenud hoopis. See põlenud, no? Ei tea, jah. Ma lähen alati vaata. Sinna kui minna ei tohi, sinna ma lähen. Näe, sinna mingi... Keegi on sinna põlema pannud, kulu on põlenud. Päris äge omamoodi selline. Siin on ikka inimese käid. Graffiti, tärgid, sõrgid. Lähme vaatama. Lähme kaeme perra. No, jah. Ma ei taha... sinna päris ääre peale minna. Ma ei tea, kui õõnes see siit seest poolt on. Ja all isegi mingi väike rajake. Väike puulaud on pandud üle ja oja. Ma vaatan sinna poole ka. Mõnus selline... Mis mõnus? Näe, näe, see sama kärsel puidu ei saate. Põlema pandud, jah. Muidu päris norm place selline. Jah, ma vaatan alla tagasi, äkki teeme. Ei loonid siia kõles, äkki taas oli juba midagi seiklenda. Jah, seisab seal taga. Nii on, nii on. Iga see nälja pole, kõret. Vast saab sealt alla, ega ma ei tea. Pole nii ammu vlogin, et ega ei oskagi enam vlogida. Peab õppima jälle. Oh, saab vana. Kõret, ega. Ei, kõrat. Ei taha siin kõrde alla ka kukkuda kuski.
Seal pole ööd rõhku midagi. Ei ole tagasi. Mis seal ikka? Jõu, jõu! Miks minna otse, kui saab ka ringiga? Muideks, loogimise teed oli jälle tõesti lambist. Ega me täna maganud ei ole. Ma ei tea, võibolla seda juba näost näha, aga otse olime üleval ja homme tööpäev vaata. Mõtlesime, et lähme käime poet jaoks, siis pühapäeval Versilla lähti. Mõtlesime, et käime pesus ära ja teeme väikse vlogina. Lähme seiklema itse. Vaheta ole, näeb jälle midagi uut. Eks ole? Ja siin ma nüüd olen. Omamoodi ringi kohta ikka. Mulle meeldivad sellised maajatud kohad. Kõik selline vana. Aga... No ma alla tagasi vaatame, äkki näeme sinna, mis seal sees ka on. Kui seal üldse midagi veel on. Sest no kurat põlema pandud ikka. Ei tahaks küll, et midagi pähe variseb. Kurat. Nii. Tühjad, eh? Käisid vaatamas või? Ühesõnaga, selle kohaga saime siis ühele poole. Aga siit umbes 500 meetrit on üks kindlus. Samamoodi, varemed on säilin. Tolle kohta oskan juba natuke rääkida ka. Nii et liigume sinna poole siis. Noin ainult, kui oli? Mis asi? See kõik siin. Kahvet sisse ei saanud minna. Noh, kuhu sisse sinna? No tegelikult seal ei ole midagi. Aga jah? Ma mõtlesin, kus sa kadusid. Käidud nähti, ta ei päris äge oli seal vähe. Kõrgus mulle ka meeldi. Aga me nüüd kõnnime sinna poole. Ja seal lükkan jälle kaamera käima ja teeme nii. Kuna arvatavasti eelmine koht oligi mingi lao moodi asi, et ma arvan, et seal olite mingi laskemoona või midagi. Siis reaalselt, kuna see Loviisa linna oli kunagi piiripunktiks, siis põhimõtteliselt piir jooksis Venemaaga, Venemaa oli seal pool, siia tulid rootslased. Ja Rootsi kuin pani oma abikaasa nime järgi, selle linna nime, Loviisa. Ja põhimõtteliselt see kindlus siin oligi siis selleks kaitsekindluseks. Ja selleks kaitsekindluseks. Ja samamoodi kaitses siin kõrval on kohe Soome laht. Oli ka kaitseks sadamale, kus hoiti neid sõjalaevu ja kaubalaevu ja sellised asja. Aga kuna siin on näinud paremed alles, see tähendab seda, et Prantsuse mingi neivina tuli lasi õhku selle koha, nii et teha. Juhtus, keegi peab ju võitma. Aga nüüd lähme vaatame selle koha küll. Sa reaalselt uurisid kõike või? Muidugi uurisid, mis ma siin kõradi hullu toodan. Siin peab ikka kõradi tõsist asja ajama. Lähme siis uksest sisse. Jah. Let's go. Come on. Let's go to my crib. No what? No. Millest ma räägin? Ohu märgile. No aga, sõidame.
No, no. Onju, ohu, ohu märgid, märgid olemas. Näed, siin tilgub, vesi õõnestab vahelt ja siis on ohtlik. Keegi on tooli seal taha. Vähe ei ole lossis või? Vesi, vesi. Vesi tilgub, vesi tilgub. Elaitse, come here. No, tule edä. See ei suu, kiri on endal. Arsti. Sa olid täpselt pähe ju. Vana jää, vana jää. Naised, naised, ega mul ei ole muud saa. Naised! Kui pikk selvas. Ma ei tea. Sinna sa lõpast kinni panna. Kuule, see on äkki mingi eelajalooline kuredi. Aa, siit on kinni müüritud. Kinni müüritud. Ei tea miks. Mis seal võis olla? Kes seal võis olla? Seda me ei tea. See on peitu. Lähme. Tule välja. Bugi, bugi, bugi. Ühesõnaga. See siis oli see kindlus. Oh, ma ei tea nüüd, kas see on. Siin on ka mingid angaarid värgid. Ma ei näe isegi midagi võitakse seal sees. No, no. Et mingi laululava või mingi peaväljak või... See ei tea, kas on nagu... Hiljem järgi tehtud või võis siin kuradi sadu aastaid tagasi jälle reaalselt ja selline värk, et ainult mingi kividest näiteks. Mina seda võibolla. Jah, palkis mingi. Tehti teatrit siin värki. Seda ei oska öelda. Aga siiski, kes iganes selle tegi. Väga tubli, et ta tegi. Miks mitte? Miks mitte? Noh. Selline see. Kindlus siin oli siis. Ja nüüd. Lähme vaatame edasi. Liigume rohkem linna sisse ja... Vaatame, mis seal on. Aga... Järgmises kohas näeme siis. Mega elu. Täiega hot. Keda? Keda? Vajakata. Mingi sugune mälestus märk. Lähme vaatame purskaa üle. Mis arvad läinud? Jah. Mega, mega mõnus. Mõnus väike värskendus, et õrnad tuleb. Tegelikult päris chill koht. Ma ütlen,
mõnusine väike päikseloojang on õhtul väljas, võtad tšiki kaasa. Tuled vaatad, kui päikseloojang, teed väikse pikniku näksi äkki. Ja vaatad seda, lood romantika ise, ütleme nii. Ujuma või? Nii et jah. Ja muideks, selja taga, Loviisa kool. Nii et, nii on. Ja ma arvan, et me lähme nüüd vaatame selle järgmise linna suure pargi ära. Ja siis liigume, ütleme nii, et ühe suurima vaatamisväärsuse juurde, mis siin Loviisas võibolla on. Ja küll siis näete, aga tõi, me lähme siin järgmise parki vaatame, mis seal on. Sõbrad, oleme vaatame seda kaunist parki. Muideks, siin on mingi koht. Ma arvan, et äkki mingi restoran või toidu koht. Nimeks on Kappeli. Ma ei tea, äkki keegi teha. Siin jälle tuleb viida oma neiukese õhtu siin. Päikse loojangu ajal siia silla peale. Viin suu siin kesetava siia näiteks. Linnu siin, jah. Siis teeme ühe musi niimoodi. Selline ta siin on, selline ta on. Tõstid seal on. Mingi väike ronimisvärk. Ja vaata. Mis asja? Check this out. Kuule kellegi veel mingi kosse vaja, siis teate, et siin jagatakse tasuta kosse. Roosad, mustad, igasugused. Keegi on vist mingi kunsti loonud siin, omamoodi kunsti. Näe mingi suune. On, mis ta on? Mingi lillekesed, jah? Lillekesed. Laulame, kuulame. Kappel, äkki see ongi mingi kabel hoopis. Mingi kõrredi kiriku kabel. Ei ole. Näed. Kuule, me kütame jumala mädasin ikka. Mis asja? Selle kohe nime on Kappeli, vaata, seal on see toidulaual, vihmavarjud, suvel on kindlasti kõva söömine ja ilus mõnus. Mis ma kuulen? Muusika! Aga lähme siis. Ja põhimõtteliselt nüüd, mis te arvate, kui me lähme? Ma kohe ütlen teile. Me lähme Loviisa kiriku juurde. See on põhimõtteliselt üks suurim, mitte suurim, aga suurim aid vaatamises pärsus siin Loviisas. Ja see asub kesklinnas kohe. Eks keskel põhimõtteliselt. Ja seal lähme. Tai. Põhimõtteliselt see oli see kaadur. Kui me siia esimest korda jõudsime, tulime sealt üle silla autoga. See vaatepilt oli lihtsalt hämmastav. Aga ma ei tea. Oma silmaga on ju kõik teine. Eks ilmaolud ja kõik mõjutavad tegelikult asja.
et ja muidugi kaamera silm. Ma ju ei tea reaalselt, kui vinge see kõik läbi kaamera on. Sest oma silmaga on ikka mega. Vähe teise nurga alt ka, väike klipsis. Jõuludaeg te vist tegelikult nägite siin juba selle nurga alt väikes klippi, kui me käisime Helsingis vlogi tegemas. Jaa. Sõbrad, ma ütlen ausalt, ma ei ole kunagi käinud suures kirikus. Põhimõtteliselt ei tea, kas oleks väga, väga imelik, kui ma läheks sinna sisse, istuks vaikselt maha ja teeks paar klippi, kui võimalik. Ma ei tea, võibolla on ebaviisakas, võibolla ei ole. Seda ma kahjuks ei oska öelda, aga äkki tasub proovida. Ma vaatame, mis saab. Härra oli viisakas, lubas mul väikse klippi teha. Ma ei küsinud, aga ta loogutas, et... Jaa... Kuidas mõikku? Ma ei tea, mis mõtlema peaks. Ilus oli. Sõbrakesed, nüüd me oleme Ponga mõisa juures. Kohe näitan teile. Põhimõtteliselt Ponga mõises tehakse kunstigaleriisi. Et kui teid kunst huvitab, siis on see õige koht. Mind väga need maalid ei huvita. Muidugi kui tasuta kallid maale saab, saabki teada. Aga mind huvitab see maja ise. See näeb päris võimas välja. Ja sellest ma siia tulin. Aga nüüd sõbrad, ma ei tea, kus see on, aga me peaks põhimõtteliselt siin läheduses peaks olema selline tuuleveski või? Et lähme vaatama sellele, see peaks siin samas keset linna kus peama. Nii et, lähme. Oota, kas sa ei pidanud teadma, kus see on? Ma ei teagi, kus see on, aga... Ma vaatasin mappi ja ma sain suuna kätte, nii et pole ju raske meil veits aega kõndida ja kui paneme isegi natuke paari tänavaga mäda, küll me üles leiame lõpuks. Pole hullu. 10 kilti. Hiljem. 10 kilomeetrit. Hiljem. Muideks, me ei ole täna söönud, nii et võibolla peaks kuskil mingi väikse eine ka tegema. Varsti, kunagi. Aga lähme vaatama kõigepealt seda tuuleveskit. Tahaks üles leida. Seal on nüüd. Võtta sama tuuleveski. See, mis siin on. Ei. See tuuleveski siin. Kus ta on? No kuule, kui silt juba on, siis... Eks ta varsti vast tuleb? Jalutame veits. Võtsid tuleb. Sõbrad, kohale jõudsime. Ja siin on veel... Peale selle tuuleveski meile veel üks üllatus jäätud, see on päris kõva ikka. Tsekkige seda. Ole nüüd, noh. Keset linna lihtsalt. Sõbrakesed, teate, mis asi on? Mul ei ole õrna aimugi tegelikult, aga ma pakun, et see on mingi haubits või midagi. Kui siin mingi sõjaväe vende on, kes jagavad matsu, siis antke kommentaaridest teada, mis
mis asi see on? Et see on mingi seeri number ka või? Siin on olnud korralikult tagu, tõmbad selle üle. Sina lükkad tagant selle moona siit siit. Kõrvalt kõik on nii kinni. Ega ta ei olegi mõeldud, ma arvan käima lähti. Siin vennad väntavad, viskavad raketi mürsu sisse. Anna tagu, vähe ei anna või. Kuule aga. Vaatame veskiga üle või. Sealt tuleb edasi midagi, sealt tuleb kõnni tee järgmises kohta, kuhu me lähme. Aga siit on sinna umbes 2-3 kilti. Ma arvan, et me lähme autoga. Nii et seal näeme, sõbrad. Näed, mänguväljakud kõik värgid tehtud siin ilusad. Iga vist tegelikult näha ei ole siit kaamerga. No võibolla on ka, võibolla on. Jalutame tagasi kiriku juurde, meil on auto seal ja siis lähme vaatame selle järgmise vaatamisväärsus üle. See oli omamoodi värk siin, aga kahju, et seda tiivikud seal küljes. Kihutab. Ikka vasakule, sõbrake. On tunne, õhk on lämbe. Varatila. Mingi postkontor, ei tea. Soome, perkele, Soome, ma tahan sinna saada. 1, 2, 3 ja Soome, sinna tahan veel. Soome, hakkas kummitama nüüd. Siia üles, keera sisse. Ja tõmba sinna, suvalt. Sõida otsa siis kõige pargi nii. Kirsi. Jah, seis. Hakkama sai, et tuli. Järgmiseks kohaks on ilus tornike keset metsa. Ja reaalselt peaks olema vaade Soome lahele. Talvel me kunagi käisime siin ühe korra isegi ära. Siin me oleme käinud, aga teie ei ole. Kohe näete, väga vinge. Mega vaade lihtsalt siin on lahe peal. Nii ilus oli talve. Aga GoPro, ma ei tea, kas ta näitab sinna välja või ei näita. Aga kui isegi ei näita, me lähme sinna pärast. Olge muret. Aga siin, see torn on päris vinge. Ja kohe näete seda. Nii et pange valmis. Kukkukivi tower või promenaad. Kunagi on olnud see siis selline. Päris ring. Mingid venad on üleval, aga läheme kaemega. Läheme vaatama, tšekime värgi üle. Selline see kukkukivi torn on siis. Selja taga on Soome lahte ja nii on, päris ilus koht. Ja tegelikult
siit me suundumegi sinna Soome lahele, randa. Ja nii on. Poisid mängivad jalgpalli sinne. Ja siis liiguma. Davai. Sõbrad, me oleme Soome lahele. Ja ma vaatan, kuidas rants välja näeb. Mängu väljakad seal taga mul lastele mõeldud. Selja taga oli WC ja kohvik. Seal tagapool oli suur tennise väljak. Siin on riietuskabiine. Päris oma jagu. Ilus liiv, taga võrkpalliplatsid, kõrval väike purre, mõned paadid. No, normaalne selline rannakas. Mida ta veel ei tea? Tegelikult pole siin sügisel, talvel ega kevadel suurt midagi teha. See on suht pommi auk. Aga suvel on siin. Nagu meil Pärnus. Põhimõtteliselt see on nii väike linn. Suurtemast linnadest tulevad kõik inimesed suveks siia puhkama. See on ull sabimine, käib igal pool. Aga noh, praegu on pühapäev ja ei ole veel korraliku ilma vaata ja hommiku poolik ka. Ja. Et teasõnaga, see pidi kõva suve linn olema. Kõigil on siin need suvilad ja värgid ja suvel siin pidi igast mingi laeva, mingi ürituse tulemust tulevad igalt poolt oma paatide ja laevadega kokku siia. Vaata, pardid sa sukelda või haned, ei pardid ikka. Luiged. Ei ole. On. Tumevad luiged. Et jah. Ei tea. Ühesõnaga. Suvel siin toimub nii palju üritusi. Laeva, järgmine koht, kui me lähme, on laeva sanam. Ja eile avati seal mingi teema. Oli suur konsert ja värgid ja ja me lähmegi vaatame, et äkki mõni restoran on avatud või midagi. Saame natuke süüa midagi. Ja lähme vaatame koha küle. Ja lähme järgmisesse kohta. Mugi pea ringi. Lähme näitama neile selle Loviiso suurima vara küle või? Jah. Me ei tea, kus see asub. Aga Loviiso nime alda siin on ühesõnaga. Tegelikult ma uurisin, ta umbes siin jääb 7 kilti linnast välja. Ja kohaks on siis Loviisa tuuma elektrijaam. Ja peale see laeva sadamat me suundumegi sinna. Ja eks siis vaatab edasi, aga praegu naudime siin rannamõnusi nii palju kui need on. Soome lahe ääres siin. Mõnus. Ei saa kurta, ütleme nii, et suvel isegi tuleks siia küll. Et päikest, et palli mängida ja purret jagub ka päris paljudele ja ujuda ja mõnus selline. Oleks omal ka mingi paadik ja oleks vab see kõva või? Muidugi alati saab rentida, aga eks seda vaatame tulevikus. Mul siin üks projekt on käsil, võibolla üks vinge mehike viimeid varsti kuhugi. Kui kõik läheb nii, siis ehk võtan kaameragi kaasa, vaatama. Aga jah. Selline see siin. Nüüd hakkab meenuma. Tsekkige sinna. Põhimõtteliselt rand on siin. Kui me sealt oleks, meie auto on seal kuskil. Kui me sealt veits edasi edame. See on see põhisuvituskoht, kui tullakse oma autosuvilatega. Ma vaatasin ühte videot. Siis mõtlesin, ei tea, kus see asub. Aga seal on, jah. Selle võsade taga on räiged grillimisplatsid. Vennad tulevad autod suvilatega, panevad, istuvad siin kuu kaks isegi mõned.
seal taga on vaata purje, näete, ja seal sees on tünni saun, seda saab rentida. Ja seal taga on veel igast telkimispätsid ja mõllud. Aga kena, kena on see eluke siin. Suvel tasub siia tulla, vaatame, siin toimub palju üritusi ja värke. Võt nii on lood, siin pool sood. Ja ma arvan, et lähme vaatame sinna laeva sadamasse, mis teemad seal on siis, et kas saab süüa ja äkki näed mõnda uhket paadikest ka või midagi. Kes teab? Tavai! Põhimõtteliselt, selja taga siis väike kontserti kohta, seal tehakse mingi bändike läheb esinema või midagi. Siin võiaks mingid käsitööd. Seal tundub olevat mingi toidukoht. Mingi meremuusid. Võimsid siin võtavad juba päikest, Ilana koorib ka paljaks ennast. Ma ikka oma jopega, et pajan. Sõbrakesed, kui lõbusõidule soovite tulla, siis antke teada. Võtame teid pardale. Seniks aga. Vaadake väljast. Põhimõtteliselt tegu minu väikse luksusjahiga. Nii lihtne see ongi. Seisata siin juba viimased 10 aastat, sest bensuraha mul ei ole. Teist paati ei jõua osta. Majanduskriisis minu paati tahetage ära osta. Ja nii ma siin olen. Üksinda. Paadi sadamas. Aga nüüd, muideks, tsekkige paadi nime, Hakuna Matata. Lähme, võtame ehk väikse ampsu kuskilt ja siis juba lähme vaatame tuuma elektrijaama. Tavai, seniks. Võtsime söögid ära. Teeme väikse eine ja siis lähme tuuma elektrijaama edasi. Vaatame. Arsti söögid tuvaks, me näitame, mis me võtsime. Juustu purks. Thank you.
Pretty fun, yeah. No nii, kuidas toiduga rahu leid siis? No friikad olid head, aga burger väga ei meeldinud. Friikad olid tõesti head. Ma ei tea, kuidagi oli tehtud nii, et nagu ei olnud lihtsalt nagu krõbedaks lastud, aga seal oli nagu mingi krõbe kiht oli seal peal selline. Ma ei oska see, et siit tea käed. See küüslaugu kaste. Jah, küüslaugu kaste, jah. Aga burger mulle meeldis väga. Ütleks 80. Päris hea oli. Aga nüüd lähme vaatama siis tuuma jaama ära ja. Ja nii on. Seal näeme. Tuuma jaama liigutama. Lähme vaatama tuumaka üle. Tegelikult selle tuuma jaamaga on selline asja, et sinna sisse me ei saa. Aga sinna on võimalik saada, kui sa broneerid ajad ja mingi hull teemad on nendega. Aga seal pidi mingi suur parkla olema. Põhimõtteliselt midagi pidi sealt näha olema. Et lähe vaatama. Paistab, sõbrakes, paistab. Teine midagi, aga mina näen. Tornid seal juba paistab. Ma nüüd võin eksida. Parandagi, kui ma eksin. Aga minu teada peaks olema Soome esimene tuuma elektrijaam. Mis ehitati kõige esimesena. Edasi ei saa. No see ongi see parkla, millest ma rääkisin, et kõige rohkem siia vastu neid lastakse. Sa pead ringi mõõda. Sa saad sealt sisse ka. Ega siit midagi ei näegi ju. Noh, seal mingi rada läheb, äkki võim jalutama sinna. In 500 meters, the destination is on your left, Artometia 700. No nii. Siit võtad paadi. Paned siit mööda lahti, teisele poole näed lähemalt. Ei, tegelikult. Lood on sellised, et mul üks tuttav ütles, et kui sul on oma paat, et see on põhimõtteliselt saare peal, vaata, siit läheb väike selline tee, mis on ehitatud sinna tuuma elektrijaama. Aga kui sul on paat, siis sa võid seal ümber saare tiirutada nii palju kui tahad. Paljud käivadki, rendivad paadi ja vaatavad seal seda tuuma elektrijaama ja nii on. Ei tea, mis koht see on, kas keegi elab sinna. Või lähme mingi suvaka või mingi kellegi hoovi või? Ma ei lähe siin. No võtta ei tea. Väga veider. Mingid camping või pärgi. Paadid vedelevad. Iga pool. Siin pidi maru palju neid väiksed saarekesi igal pool olema. Ja paljud käivadki. Aga no kurat, ma ei tea, kas siit on näha, aga juba seal on väike, hästi väike saareke. Keskil on ehitatud campingud. Üli norm. Seal taga ma ei tea, kas on näha või ole, aga siin pidi neid ikka saarekesi olema sadu ja sadu. Ja vennad keevad avastama sama paadikestega, et chillivad seal saarte peal. Ma ei tea, kas muidugi on siin ka lubatud, et saared on näiteks ära ostetud ja teedki oma mingi päris enda mingi asjad sinna või on kõigile lubatud käia iga saare peal. Võt ei tea, kas siin Soomas asjad on, aga noh, ma ei tea, ma isiklikult ei olnud kunagi tuuma elektrijaama näinud. Muidugi ma näen praegu väga kauged seda. Aga siiski, midagigi. Selline ta on. Ja noh. Mina seda tea. Ehk tulevikus saab
mingi paadi võtta ja siin lahe peal ringi kruisida. Aga seniks pean ma seda maismaa vaadet nautima siin. Nii et ühesõnaga tuumajaamas on ka käidud nüüd lõpuks. Selline oli meie Loisa vlog. Oli nagu ta oli. Ühesõnaga, kui teile meeldis see vlog, visake like, kommenteerige. Kui tahad ka tulevikus meie video sinna subscribe, siis YouTube tuletab sul ise meelde, kui ma uue video üles laen. Jah? Ja nii oligi. Peatselt näeme järgmis videos. Davai! Yeah.